Kéints du där virstellen, dass d'Roboter d'Mënschheet eng Kéier ersetze wäerten? Dat kann ech mir esouguer ganz gutt virstellen, mee dat ass awer nach e wäite Wee. Mee dofir war sech eng Grupp an de Mudam bei d'Corobots informéieren. D'Fuerscher vun der Uni Lu hunn e Projet op d'Been gestallt, deen d'Zesummeliewe vun de Mënschen an Roboter weist. Dëse Projet nennt sech CoRobots. D'Muséeën an der Stad Lëtzebuerg hu sech engagéiert fir CoRobots ze ënnerstëtzen. D'Iddi vu CoRobots ass fir dem Public d'Wëssenschaft vun de Robotere méi no ze bréngen an awer och fir nei Froen opzewerfen, fir sech weider ze entwéckelen. Ëm wat geet et bei CoRobots? CoRobots ass e Projet, deen d'Zesummenaarbecht tëschent de Roboter an de Mënsche fuerdert. Wouhier kënnt d'Idee an wéi eng Etappe misst der duerchman? Et huet alles mat engem Projet, dee Copain geheescht huet, ugefaangen. D'Iddi war, d'Roboter de Leit, déi doheem bleiwe musse, méi no ze bréngen. Den Direkter vum Mudam huet dëse Projet gesinn a war direkt drun interesséiert, Roboter am Musée ze hunn. Ween ënnerstëtzt dëse Projet? Dëse Projet ass eng grouss Zesummenaarbecht, engersäits tëschent der Universitéit, dem Musée an der Stad Lëtzebuerg, mee och tëschent de Leit, déi heimat geschafft hunn. Vill Leit hu laang a mat vill Leidenschaft un dësem Projet geschafft. Welch ware déi gréisste Problemer? Dëse Projet hat vill verschidden Erausfuerderungen. Et goufen technesch Problemer, wéi zum Beispill d'Dronen am Public. Natierlech gouf et och Problemer mat der Zäit. Mir haten nëmme 6 Méint Zäit, fir dëse Projet fäerdeg ze maachen, wat net vill ass, wann een e Produit ofgi muss. Dat ass och net den normale Wee, wéi eng Universitéit funktionéiert. Wat ass d'Zukunft vu CoRobots? CoRobots wäert elo an aner Muséeë plënneren, wéi zum Beispill an d'Villa Vauban. Dëse Projet wäert an Zukunft méi oft virgeschloe ginn an de Musée méi zougänglech maachen. De Gary, den Alexander an d'Lucia sinn 3 Studenten, déi a verschiddene Beräicher un dësem Projet deelhuelen. Eng vun hiren Aufgaben ass zum Beispill hir Opféierung ze leeden. E Flyer, deen se an der Uni Lu fonnt hunn, huet si dozou bruecht bei CoRobots matzeman. Wat sinn déi wichtegst Saachen, déi s de heibäi geléiert hues? D'Roboter kënne praktesch an der Zukunft sinn. Den nächste Schratt wäert sinn, datt d'Roboter am Haushalt hëllefe kënnen. Se wäerten och eeler Leit hëllefen an de Leit d'Stad weise kënnen. Wat ass deng Aarbecht an dësem Projet? Ech hëllefen dobäi d'Show ze leeden, fir déi ech och nei Deeler developpéieren. Ech hunn zum Beispill och d'Kiddelspill entwéckelt. Wäerte Roboter d'Mënschen an der Zukunft ersetzen? Et wäerten ëmmer Mënschen néideg sinn, fir op Roboteren opzepassen. Dat ass och meng Aarbecht hei. Ech kann dowéinst soen, wéi vill Aarbecht a sou engem Projet stécht. D'Zil ass d'Zesummeliewen tëschent Mënschen a Roboter, an net, datt d'Roboter d'Mënschen iergendwann eng Kéier ersetze wäerten. Firwat solle Leit dat heite kucke kommen? Menger Meenung no ass dës Technologie nach ganz um Ufank a mär wäerten an Zukunft vill méi ofhängeg vun den Roboter sinn. Obwuel et nach net ganz kloer ass, wéi eng Auswierkunge Roboter an eisem Liewe wäerten hunn, si mir ganz gespaant, wéi sech dëse Projet an Zukunft entwéckele wäert.